Ka atedo dek mo ki wek iony pii pig kwon kikopo aryo. Kun nongo ki kwica an aonyo mogo abicel apar ki wiye. Mogo bene nongo gigangu in icamo aryo. Ento mukene Iketo boo ki ii, iketo boo ki ii. Wanino loyo depression, hypertension tu maki ocot ma pud ioyo aoya gangi cot. An bene atye nore wun nen calo wurwenyo en wun anyira. Yeha ajoli matek i Lakwet TV i nino ma tin-ni. Cwinya yom tutwal me kubbe kedwu dok i in ma nongo itye ka nenowa ki but piny mapat pat. I nino ma tin-ni dok wadwogo ki topic mukene, lok anywaka mukene wek aniang tam ki bot dano i kit ma nongo jamine tye ka timme kwede i kare-ni. Ka ineno i kin piny, inongo ni lutino anyira i kare-ni gin giwaco ni ka min awobi tye nongo myero en pe ecit ebed gang kunnu. Bene iwaco ki awobi ni ka mamani tye wabed i taun wacit acita ka lim kwe i caro. Tika inen dong oye me cito gang nongo iwaco ni nongo min awobi dong peke. Ngo kikome ma mege gutimo ma weko lutino anyira kombeddi dong pe gimito rwatte atir atir? Ya i cer mukene kiwaco ni mare, i cer mukene kiwaco ni dayo. Angeyo ni mere in nongo itye ka niang kore ki kore. An host nyinga Bella, atye ki Babi, atye ki Ivan, atye ki Pasca. Angeyo ni Ivan aa kit ma dok itye neno kwede itye scared do. Aa ape scared atye keto cwinya i topic kit iwaco kwede. Okay. Ya amito acak ki bot lutino anyira na eni-ni kikome kikome gin gitye ka representing uh, anyira mukene ma gitye woko kunu wek acak ki bot Pasca. Pasca, ngo kikome ma Dong wun lutino anyira onongo tek tutwal i toro kabedo ki mege mege lutino awobe ma in bene mono mamani onywalo laco tye gang. Apwoyo lamera Bella, amito apwo dano weng ki woko kunu. Ineno an mamana bene onywalo awobe kit ma Bella owaco ni ba, mamana onywalo awobe abicel tye woko kudu so mege. ma mamane bene tye iye ni min awobe so mege ni gitimo jami madwong. Me acel kong omyero pe wacak neno racgi nyo ngo gi ni ber gi dwong tutwal pe ba. Me acel mege ni gikonyo guiding lutino anyira ka in icito i gangi gi guiding in i jami mapol kit me tedo, gi guiding in i kit me lok ki dano jami mapol ento racgi moni tye. Weko tin wan waco wai aa tutuma dok icit inong nongo mego dong gwoko ocito nyo oto olo iromo bedo ki yoto mo ni dak kong. Giloc i gangi. Loc i gangi bedo free. Me acel. Pe weng ko? Aa pe wa pe wa tye waco weng ba manok nokke bot didi. Moni gitye ma dong gubalo Gubalo pii dong. Gubalo acel obalo wang pii. Yes. So me acel an aneno. Mon gwoko wacci mege eni-ni woro tye matek, mege mukene giwor kato inongo ni kite an acito i ganga macalo latin nyako ao kunu gwok ki gangwa wan wa cingwa gire lac watedo wapoko cam ki dano iwa nongo yom wacamo kacel an abicito i gang cani ci abinongo jamine dok pat ka atedo dek mo ki wek iony pii kwon kikopo aryo. Kun nongo ki kwica an aonyo mogo abicel apar ki wiye. Mogo bene nongo gigango in icamo aryo. Mogo bene gigango an acamo aryo. Ci dong dayo kunu bene wacca ni ony aryo keken. Kun nongo an atye neno uncles nga gini gitye dano tye madwong. Ci enoni miyo tek kabedo moni bedo tye nongo in dong ingiyo ki gangwu kit ma kitedo kwede. Mukene dani mukene rukgi raco raco mo ma ada-ni. An acito i ganga, arukke mukene atye rukke maber dok loyo wa dana. Dana nongo orukke i kadip citi mo, tye ka wot kwede i dye kal, lutina gwok dong aoyo anywalo latin acel aryo mo, ci lutino bedo ka neno en ruk pa dayo enoni. Ci. Ci dong nongo dayo kong dong otim ber ba, ruk marac-ci kong dong wek obed ba. Watye ka ruk, kite pe angeto kite wiya awac kwede, ento ruk moni marac-ci tye. Mukene en gin kite gomaci eni nongo kitweyo gomaci i citayil mo ma gin ngeyo gire kengi. Ma myero kong figa bene onen. Ee, myero kong kingwe ngo hips moni obed tye en bene kong kinene kong. Ci nongo dong pe rwatte ba. Aya mukene miti en aye dong ilo jami pa pa ci wode ki wode weng. Ka wode dong owilo ringo kilo acel, ringo kilo acel aye myero en aye egam kavera enoni. Kong ogon ki i ode. Ka wode oo mito en aye egam kavera enoni kong ogon ki i ode kong. Kong ineno kingo ringo ka pica abicel en ikwano wele ni abicel kibolo i keno ka orweny in itye i peko ci dong dayo kong itim ber ba ringo kilo acel in bene imito kingwek ki nucu ci dong ci woti wutime nining mito ikwan wa wel ringo so dayo tye timo tim mo ma pe ber ba pe weng wan pe watye waco ni weng moni ma acel acel-li. Wutim ber kong. Okay. Yes, mukene ka wai acel mo ka dako akub mukene ocito ki piga. Ah, ah, mukene mito en ye mok tam ki wode ni ineno Mm. dako me kelo ni we dako ni twon lacaro dako ni pe ngeyo tedo dako ni pe leng dako ni kono ah, kome wac Kela dako mukene. Ci obedo ka ngwiro lok cawa weng i wi wode, dako eni pe ber, dako eni pe ber, dako eni pe ber, kel mukene. So, Kun nongo pe ngeyo ka ma in iber iye ngeyo ka ma in bot iber wode. iye bot wode. Ineno we? Ci gin moni ma in itimo maber ki wode ma wode nongo yomo cwinye adada ento en pe tye ka nenone, en neno mere ka ka kitedo dek, ah, kare myero kiony kite eni kite eni. So lok tye ka kenyo. En oweko in inongo calo dong myero pe inong min awobi gang pien ni. An anongo ni min awobi kong dong. In dong ibed ki i town ka pud tye ko i center dong kong. Ki i center. Walimo alima ki gang. Okay. Babi. Yes. In dong ibedo ki experience mo? Experience pud pe ento ma aneno anena. An nyinga kilwongo ni Babi, kit owinyo kwede Bella nene owaco. Marre pe ni weng ba gitimo gin eni-ni ma kobedo iwinyo labwotwa acel owaco Pascal. Mukene tye gibeco ma in ka ineno anena cwinyi pwoyo ni myero icit icak bedo gangi cut kadi nongo pe iyubbe inongo wa ibicito dong iyubbe ki kunu. Ento mukene Keto boo ki ii. Wanino loyo depression, hypertension tu maki ocot ma pud ioyo aoya gangi cut. You know what, mm to ba dok. So gin oweko an atye waco ne kuman ni rac pa mare ma kunyoni onyo dayo kit ma jo mukene waco kede. Mm wac kom tye matek ba. Bot dayo ma kunyoni nyo mare ma kunyoni. Ki dong gin oweko an atye waco ne kuman ni tye dayo mukene ma ka pud kikelo dako akela nongo a en dong bedo wa ikelo slave aye gangi. Wa in laco ma in cwar dako ni ka ineno wa cwinyi cwer cut because dako ma nongo dong ikelo gang ni obed dako ni ot mogo nongo obedo cocok mwaka 15 pe kidonyo wa iye jami tye iye odure adura i store wa yang pe kikwanyo pe kilwoko en nyako aye ma kikelo ni ee dong in ma kikeli in ibicako dong cako ywe ot enoni dunyone coko jami enoni timone nining dok enoni weng dwogo iwi mogo nongo lutinine mukene nongo tye mogo bene ki anyira mukene no ma gudwogo adwoga gang lutinine tye lutini enoni myero icak ki tedogi odiko kuman ca 12 ipuko ilwok lutino itergi i gang kwan ibino icako icito i poto ido do idwogi. Lutino eni lutino pa anyira aduga aduga. Ee aduga aduga. Ma nongo anyira aduga aduga ni bene bongigi omyero ilwokke imedgi pa cwari imedgi pa dani. Gicoko weng aa ilwoke in dong ki lworo bene ma pud dong ibino abina gangi ibilwoko pien bene imiyo gwoko kenyi we ee ibilwoko wa pa lutino weng ibilwoko daipa kuman iloko mukene nongo tye ma kiweko aweka. Nge aduga aduga gipalle ba. Ee en eno dong gipalle ba gin pe ye bedo kuma gingeyo ni gidugo myero ko dong gibed mot we kolo joni pe myero bedo ba joni myero gipalle apalla calo olik i wi peja ka ca so gibedo ma ikumo eo ni muda adwoko lok ka wac kom ki dong loyo wic. Eni dong bed atye ka nwoyone anwoya pien larema Pascal nane awinyo waco raa dayo ma kunywene dong joni luraa raa mo ma balo wiyo. Corporate night. Inongo gucunge acunga en bell bottom ma yange awilo lugombagi ma giruko ni ka ineno gucunge ki i igi ni nongo dong okati wa woko ba. Joni pe lwor en ki wodgi ni weng kacel maromo aroma. Kafunda. En emu yote boga weng kacel ka kafunda kafunda ka kwena ci kwena nongo weng kacel nongo gi ehe nongo gitye i myel en wer ma kunyoni ni ba. Labolle i kare gine i kare fufa drum. En eno oneno ki i nyim penyo ka ca. I kare fufa drum ma dano weng rom. Dano weng rom mar kenyo oo bene tye kenyo dano weng tye i mutoka acel ci wod weng tye kenyo wan weng mere watye kenyo. I wi mutoka acel ber kwe dano tye kwe dano weng. Weng rom aroma pe bedo irom byekone ni because rukkine bene weng rom ba. Mogo be ma be dak mogo ka ineno mot nongo pa mar be dak rac loyo wa pa wa pa ciwode o. Ci dong wuneno kit arac kwede wun maro mukene pe wugwok nyingwu ba. Pien ka kuwu ci wan bino gongwu bu loyo wa. Pien nongo pe wamito be bedo marom wan be dok myero wabed lamal mal mal manok. Eh, classy le mo waco kumo. Wun pe obedo wor wa. Wun dong wubango raa-ni o ya. Ko wek kong bed dok wan wabang megwa. Okay. En kuman ba. Wazego obed kole. Mm, obed kole. Ivan. Iwinyo lok pa lutino anyira kom mare. Ca mukene bene uh, in nongo itye ki experience eno ni. Amugo nongo in bene macalo latin awobi. Maro bene treating in marac ba pien pe be dok mege awobe keken mege anyira mukene bene raco. Ibigweyo wiye wiye ci igamo ni ngo ngo kikome ma in itamo ni mare pe tye ka timone maber bot anyira eni ma dong iwinyo koko pa anyira. Apwoyo Bella, amyero akwo lakwed TV pi kelo lok anywaka man. Me acel, iya yom pi lumegina aryo ma gubedo ka ngeta eni. Peko ma dong tye aye ni an pe abiloko me kaka mari. Kit ma wun wuloko nongo wuloko me kaka anyira. Ka wutamo ni an abiloko me kaka mari ci ka wangu. Me acel, an bene atye ka nongo ni wun nen calo wurwenyo en wun anyira. Rweny ma nongo wurwenyo-ni pien i kom lok ma wuloko-ni weng, gin nongo tye wai a mere rac mada, girukke marac mada, girukke marac giloyo wan nongo gitye ka pyem kedwa. In itamo ni maro ket ka in dong icito gangi, min awobi romo mito awobi mi wek itam ni ka tye ka rukke marac nongo tye ka mito tele kidi i kin wun kede anga goyo design maber i kine gin wode me bito wode eno pe timme. Me aryo magi en ma wan watye ka lok i kome ka nongo wadok cen i kit me tekwarowa inongo ni i kit me Acholi ka latin awobi okelo dako acaki me kelo ngat moni mukwongo o gang pe kelo dako ci bwamo i ode ko dong cito bedo i cing mamani eni giwaco ni mine kare me ngo me pwonye me niang ni me acel yam oniang ni mego ni moro nongo maro tedo ngo gi wode weko nongo ngo cam ango ma wode ni maro eni in ikwalo mwong matino tino eni ki kunu ka dong in kombeddi itye moko ne i wii ni omyero dong icit gang maro mano dong maro pe iyabo ngeyo gin ma wode maro nining? Pe itam pa ngat onywali laco, in dong imyero inong pe ba? Ma ibicito ka timo ngo kikome? Twero ango atye ka tamone ni calo anyira doki pwony ma gitye pwonyo ki anyira te ni ka gicito gangi pien pol anyira weng ginongo ka gicito gangi dong ci dong marigi pe. Atye ka tamo ni gwok dok mego anyira dong tye miyo pwony marac. Ni in dong ba ka ibicito gangi ba, temme matek me nongo latin kic mo nyo me nongo latin awobi mo ma dong pud dong gupoko war i kingi ni mine pe tye maber, ci ibicito ibedo ki yomcwiny. Awinyo ba wutemo loko lok acel ni freedom bedo pe, pien ni nongo wa lok kom tedo, wa lok kom ngo. I ada ka in anyaka ma idongo i Acholi kany, Ma idongo ki pwonyo pwony me tekwaro ingeyo ni ka in pud itye ibedo i cing dadani. Itedo dek weng, pien ni in pe ingeyo kit dek gang kenyo nene con, atabo adi ma gitoko. Ca mukene ada mege waco ni ka dong itedo dek otumo, i kit me poko dek, wek an atim ngo? Abin apoki. Pien nongo ngeyo ni okay latinna moni eni pe, i gangi mukene gigwoko lutino kic, latin eni pe omyero dek odong ite, latin eni dong tye kwede jo eni lutino co camo pat. Lutino anyira camo pat. In bene calo dako pud ikele akela pi tyen lok mogo ma lukke giciko acula, cawa okene pe iromo ribo atabo wuni maru nongo myero icam pat i kin lutino anyira. En nongo toko mege mo bene bedo pat. Ci ka dong freedom wu nen ni lok kom cam ene freedom pe iye ba lutino anyira, ci anongo ni nongo watye ka rwenyo dong. Aa ko. Aa winy. Mm. Pien ka dong Ne en obedo i kin koko ba ni watoko dek mari ki myero gitoke. Eni dong nongo wan obedo wariyo dong dong. Ka dong iriyo, in kede iriyo, imito igak ot adada pingo? Ka dong in iriyo, wun icweri pe dong romo wek oke, wan dong wagom latin bwong mo ka en. In dong ikop keno ni opuno. Ka dong pud mine mito wan obed dong wapud i otte. Ivan wek apo wii. Po wiya. En aye ni statement mukati ki bot Pascal tye mar mukene ma mito ni gin mo keken ma wode obino kwede gang ko ogon ki i cinge you get the point ko owok ki i cing en ka ocit kwene i ot pa ci wode ma nyuti me loko lok ada waket labolle ni tye mar mukene an amoko an Bella ni. Ni opuro maber, cam bene ceko, cam bene omyero kigwoko adada. Ma nyuto ni cato gin mo keken ma tye omyero en aye omok tam me cato cat enoni. Ingeyo wek otimme kumeno, pien ni nongo En freedom enoni ma Pasca ma Pasca kacel gimiyo gini pien cware, pien pud pe Pasca gumoko aye tamgi ni gin dong gitye laco ki dako giromo bedo i otgi, giromo yabo kenogi. Tyeke pud Pasca moko ni en omyero ebed puk odiki cito eyweyo ot adane, tero dek ot adane. Wun weng pud lutino i ot kunu. Eni ni ma tye time eni, eni dong Pasca gitye i otgi gin i cware, ento i dyekal acel. Ma be obiwacci ni, An amito kong in itim gin eni wek an aneno weng ka ngo wacak yenyo lim me lubo kori me tero lim gangwu, ma nyuto ka in pe itimo gin i otta, aa ku, awinyo gi eno madwong ma mito gin eno ni in itim, pien en aye mogo ma mogo wigi tek ma waco wa boti ni lim i wan aye wabitero gangwu, Nongo tye loko lim lok wan aye goba. wabilubo kowu. Me lok goba. Ci dong in kobedo in iwaco ni ngo? Ah, lim ka mar wene lim wan obitero gang. Nongo waco lok adara. Ma nyuto ni omyero imedde ki yweyo otte odiko con weng. Ci kite, an ka atye yweyo ot, atye yweyo otta, aye wapuro jami wan ki cwara. Poto wa ba mukene dong wapoko poto, in ipuro puroni, wan wapuro purwa. So ka wapuro cam, cam oceko maber adada ma kitye apar ki wiye, wapakke i ngo i otwa be ba. Dana bubino coko en, bino juko en ngo, pul me i otta ni, cito caro. Tingo kutiya me i otta ni, cito caro. Nongo mege pe. Nongo mege be tye, ento mito en ma mega ni, en icato, An ko kong, kong, ikontroli. konya kong. Ati mito wek pe warweny pien lok-ki dwong. Ngo ma watye myero walok iye kombeddi? Pingo anyira pe myero gicit ginong radar gitye? Ci dong ka lar kong dong watweyo kong wanginyo area eni dong maber. En Pien ka peko wayabo dong- breaking jami matino tino rwek. En peko dong Wek tye pwony wa. ni marre pe ka miyo freedom. En anyira ma dong gucero ni en aye gudugo ki experience eni niya. Itye niang? Pien be Ivan? gin acel ma atye niang, Eh. pol anyira kit na an obedo wa jo ma gicero gidugo ni. Pol anyira be gicito gidugo nongo gipe i gangigi ba mo muye kanyo gange wek lok ononge kunu wek gityekgi kunu pe. In ade icito gangi iringo maro iti iweko dong ibidok ni maro oto-ni ci gumaro kumeno ko. Mamani ki yung kany ka ma iringo iye ni ko keti kany dok be ci omero oringo ni kong dong ibidugo ni mamani oto. In ibiwinyo nini? Lubo experience munongo ki gangwa. Mare be tye i tere marac. Ci in iye ni wameno myero ko oto. Lubo experience munongo ki gangwa. Ko, eh, ga- Of course, pe wabineko mego awobe. Ah, ko pe ibineko. Ento we ibiye ni ka omero okelo dako, dakone pi tim ma nongo en pe ye ni mamani tye timone maber odoko ganggi. In dong imoko ni ka mamani oto, myero dakoni dong odug ko gang. En dong mego omera.